Zdravím všetkých od ich ohňadám. Jem toto. To robil. No. Toto, že musím ísť. Marek. To bardzo ważne. To. Som ja. Takže skúsim ísť. Myśl o tym, co przed tobą. Czorki. I nadal robią krzywdę dziewczynom. Aj hop im hopskocz. Jak mam zapomnieć? Toto je moje. Wszystko gra Lebo kapitanie. to hodinou pred 2 týždňami pred mesiacom ešte som ten účet nemal. Tak si ho odber. Znów chodzi wolno. Nie, ďakujem. Znajdź mi go. To som robil ako toto Silvester. Som bol Silvester. Toto. To. Polnové zámky. Že sme došli dávno. Sme išli do babky, to je on. Nie, to išiel som do školy, to si pamätám. Ja ne... Toto... Aj tak, to je zablokované. Do júla. To bolo pred mesiacom. Maybe eating it will work. To si robím srandu. Chceš videí? Ty chceš odberateľov. Dobre, kažem na to. Tu mám 1, mám 2, 21. Toto som chcel dať. Dobre. Mám, idem skúknúť toto. Pozdravím, ja všetky ohňadám, že idem hrať toto, že The Twins. Idem dole, opatrne, nie. Svetom. Á, bože, to bolo robiť. Z facetem, który zaopatruje Żeby tak. i broń. Ani tak. Toto bolo dneska, im poviem. Mrzá mi to, neviem Nikt prečo. go nie widział. Som Dla tak nas vždy telefón, ani nebol na chude. Tak by... No asi mister na tom pred 3 rokmi toto robil. Peniaze, všetkým peniaze. Mafiáni. Takže... 3 rokmi. Už mám 0, budem mať 1. Poviem si aj to YouTube. Potom budem mať 169 mi to stačí, alebo 167. To mi to stačí, alebo 47, alebo 169. Wiem, że spotkaliście się ze mną. Aj fotky, no tu robíme Wypróbowałem ja. ciebie ta inspektorka. Ibaž. Treba si napísať ešte písmo youtuber, dám hotovo. Mnie możesz powiedzieć. Wiem, w co on się wpakował. Ja to mal papiere, toto som chcel urobić. Nelson może jeszcze wyjść na prostą. Wszystko wina tej dzielnicy. Wciąga ludzi, Jak to? Padło. rozdryza i wypluwa. Dlatego muszę z nim pomówić. Dziewczyna zawróciła mu w głowie. Już ja coś wymyślę. Dziękuję. Gdzie będziesz spał? W samochodzie. Z tą nogą? Nie mam mowy. Dobra, toto nebudeme baviť. Ostatnie Bože. Dá to stať. Pani Alicja, Ja na to tu? nie da mi kopa w jajca. Nieważne. Nie wypędza cię w tym stanie. Pomówię z nią. A teraz idę do baru.
Zostałam kucharką. Gotować umiesz. To jeszcze pracowała na wideo w Kustynie Skór. Rozgotuj się w pokoju Nelsona. To czekam. Jest wolny. To są krizujący na moje fotku. Wszystko znalazłaś? Pracowanie zaczynało A co? Do jedzenia czy do me, charakteryzacji? min, minut, a godzin. Ja czyli naprawdę minuty. umiem gotować. Moje dania nie będą tak ohydne jak to. 2, Nie urażą mnie Trzy. krytyki. Wiem, co 4, lubię 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trzech, no. To jest stuprocentowo tradycyjny bar. Mam tam Dostosuje się do wymagań. Zobaczymy, czy się nadasz. Sanjis, zakładam się, że jeśli namierzysz tego śmiecia, to nic nie piśniesz Tirsowi. Pierwszym razem ma tam było Minecraft. Powiesz mu? 12 rokmi. Najpierw ty mu powiesz. Kuziwa, jak zrobi zadymę, to będzie twoja wina. Nie, to pracować idei z nami. Dasz? No Tu mam Miku Bim. Tu to mam Granny. Tu przed 2 tygodniami. To ulubione. 15 Przed 12 rokmi. To se děláš tak na čtverek? 2012. Chodź tu. Kaszę na to, że czekam na to. Trzeba troszkę czekać. Tam po 5 minut. Po 2 minuty. Ciuk. Ciuk. Ciu, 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 ci, ciu, ci, ciu, ciak. Papendo Petor. Dobra, jak maraci. Poczekamy chwilę, dam to cię na YouTube. Chcecie uchronić przed głupą